premie fitna ki enn dimoun kapav gagne lor later, se konsernan so din. Sa ki nou bizin konpran la. Premie tes, premie tantasion, nivo pli for ki ena, se konsernan ou din. Fodre mo resi konpran ki tou kiksoz segonder, mo din pas avan. Li et egal a pou mo prezerv mo din, mo sink namaz an premie. Ki pos travay to pou donn mwa? Ki lapey to pou donn mwa? Si mo pa pou kapav al fer namaz, sorry. Mo din pas avan. Me selman, eski sa ler la mo kapav reponn sa la, frer? Eski sa ler la mo kapav reponn sa la? Ki pos travay to donn mwa? Ki lapey to donn mwa? Si to dir mwa mo bizin tir mo hijab pou mo travay, sorry. Mo pa pou aksepte. Me selman sa ler la, eski mo pou kapav reponn sa? Mo tifi pou kapav reponn sa? Eski linn konpran? Li pe lir Soura Kahf tou le vandredi. Eski linn konpran sa lektir la, se rekonpans pou sak let? Me laleson, se ki to pou bizin prepar twa pou to gagn bann tes konsernan to din. Eski nou prepar nou pou sa, frer? Deziem ki vini, ودخل جنته. Kan li rant dan so zardin. Si nou get li dan enn dan lot, se konsernan plantasion, ofet, konsernan kas enn dimoun. Konsernan kas enn dimoun. Konsernan so biznes. An dot mo, lor later, bann tes ki enn dimoun kapav gagne, se atraver larzan, atraver kas. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou, pou ariv enn lepok kot dimoun pa pou gagn letan gete kot sa li finn gagn sa kas la. Enn fwa linn gagne, frer. Enn fwa linn gagne, aram se. Kot sa linn gagne, pa vedir linn kokin la, hein. Kot sa linn gagne, vedir par ki mwayin, an dot mo, ki biznes ki to fer. Ki biznes ki to fer? Mwa, komersan, mwa, wi, wi, komersan, wi, ki to vande selman. Pa kan to bato inn fini ariv lor ke, papie dan to lame, to pe atann dwanie tcheke. Ayo, Imam Sab, mo ena enn ti kestion la. Kone, mo amenn enn ver la, aparaman ena foto lor la. Ou konn gagn drwa, aster ki to poz sa kestion la, la. Aster ki li poz sa kestion la. Kontener kote, divan godam pe debarke. Aster li poz sa kestion la. Li gagn traka din. Li gagn traka kas. Tansion li manz sa ki haram. Hein? Aster la. Kan to ti dan Lasinn laba, to ti pe marse, to ti pe rod lartik, kan bann enn prezant, sa ler la to pa gagn prezans despri la, eski mo gagn drwa amenn sa kiksoz la? Enn fwa kas antre, frer. Allah subhanahu wa ta'ala fini donn nou sa lexanp la, deziem la. Larzan, se Allah ki pou donn nou. Sa ki inn ekrir pou vinn pou nou, li pou vini li. Se mwayin la ki nou, nou swazir. Pa krwar kan ou dir sa non, me tou mo'nn perdi la. Non, parski zame ti ekrir pou sa som la vinn kot twa. Pa to'nn perdi, zame. Mem to ti pran li la, to ti pou perdi li sa, parski pa pou twa, ha. Li finn teste twa la. Trwaziem tes ki vini, ser frer, se lakonesans. Get Allah subhanahu wa ta'ala so sazes. Tansion, ena krwar bann ki mont lor mimbar, se bann ki gagn plas pli ot dan Jannat. Mo dir sa, ha? Pa neseser, ha? Allah subhanahu wa ta'ala, li amenn li. Parey kouma nou pe koz pou bann dimoun an zeneral, be pou to osi imam. Konsernan to konesans. Sa osi enn fitna sa. Parski kan enn savan alepok, oubien kan azordi to donn enn frer, kan enn lot finn donn lekontrer de sa ki to'nn dir, me kifer to pa kapav respekte li? Kifer to pa kapav respekte so lopinion? Kifer to bizin kritik li? Kifer, kifer? Kisannla donn ou lepok a dir li pli kone la? Kisannla dan nou lepok kapav dir li tousel ki kone? E kisannla dan nou lepok kapav dir saki mo kone tousel ki bon? Ser frer, ser, Sayyidina Omar radiallahu anhu, kan bann la finn tap laport kot li, lor trwaziem kout, kan sahaba la finn ale, li'nn sorti, li dir, "To tap mo laport, to ale." Li dir li, "Be mo'nn tann Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, kan tape trwa kout, personn pa reponn, ale." Li tir so sab, li met anba likou sa sahaba la. Li dir, "Si to pa amenn enn kikenn pou temwagn sa hadis la, mo sot to likou." Omar pa konn hadis. Kan tap laport trwa fwa, si personn pa reponn, ale. Nou, sitan nou konn li, kan li fini tap trwa kout, enn sorti, li dir, "Trwa kout pa reponn, ale." Pou fer li kone li bizin ale. Li pou kone nou andan selman. De la, kan enn sahaba ki apel Al-Mughira ibn Shu'ba radiallahu anhu, li dir, "Oh Omar, vreman Leprofet ti dir sa." De la, li dir, travay dan bazar, komers dan bazar, inn blok mwa, mo pa konn enn hadis. Li aksepte, pa kone, frer. Azordi, nou panse nou kapav konn tou la, non? Enn Omar radiallahu anhu, li pa'nn gagn sa hadis la, frer. Pou montre nou lakonesans, Allah subhanahu wa ta'ala, li dan lepok de la desant. On dirait li anba kaskad la. Tou pe desann divan li. Li pa mouye selman. Li pa gagn sa hadis la. Sa pou montre nou, fode pa nou panse ki nou tro kone, frer. Pa devlop sa dan nou. Pa panse mo tousel pli kone. Se pou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala anvway Khidr dan semin Mousa alayhis salam. Li fer li krwaz ar li. Zis pou ki selwi ki lir sa soura la, kanmem kouma li trouv enn dimoun, pa panse, hein? Mwa, mo pran leson, mwa, to sir? Lakoz zame to trouv li dan leson, vedir li pa kone? To sir sa? Lakoz zame to trouv li donn leson, vedir li pa kone? To sir sa? Pa fer serye la. Parski Khidr mansione zis la. Trwaziem fitna ki vini, se lakonesans, frer. Zame nou les nou anporte avek sa. Tank nou aprann, premie kiksoz ki nou dir noumem, ki kalite mo ti enn ignoran. Parski mo fik aprann sa la. Vedir li non, li enn ignorans dan mwa, wi, non. Tank mo aprann, li pe diminie mo lignorans. Me kouma mo pa kone koumsa? Li ti bizin pe ogmant mo limilite e non pa mo larogans. E non pa mo larogans. Lakonesans, tank mo aprann, li anlev lignorans, mo al reflesi, mo al konpran kantite mo pa ti kone, mo ti bizin vinn pli inb. Malerezman, azordi, tank mo aprann, mo lipie aret tous lor later. Mo lipie aret touse, frer. Be ale, ale, kan nou koz ar twa, nou bizin fer kouma? E katriem, se fitna, tes, tantasion di pouvwar. Sa enn gran malad, sa. Sa, frer, pa pou ena, se pa so enn doz, so de doz, so trwa doz. Touletan ti ena sa malad la, malad di pouvwar. Azordi ankor ena li. Dan lepase finn ena li, dan lefitir pou ena li, frer. Kouma mo deza dir li, sa pa enn sez plastik sa. Sa apel sa enn sez pouvwar. Sa ki inn asiz lor la, la, la. Avan li kit sa la, Malek al-Mawti vini, kapav dir li, donn mwa ankor enn an. Mo res enn an pou mo terminn li. Pa rod bouze la, frer. Allah subhanahu wa ta'ala amenn sa katriem fitna la, frer. Pou montre nou a ki pwin enn dimoun kapav et teste par pouvwar. Me selman, kouma nou finn dir, dan tou le kat tantasion, dan ki soura Allah finn mansionn li? Soura Kahf. Vedir to oule konn so repons, kouma to protez twa, kouma to rant dan enn lakav, se kan to lir sa, to get alafin ki Allah dir twa.